Afurika y'Epfo iri mu cyumweru cy'icyunamo kizageza kuwa gatandatu ubwo hazaba umuhango wo guherekeza Musenyeri Desmond Tutu witabye Imana ejo ku cyumweru ku myaka 90. Yahawe igihembo cy'amahoro cya Nobel kubera ko yarwanyije ivanguramoko akanaharanira uburenganzira bwa muntu. Perezida wa Amerika Joe Biden yavuze ko yashenguwe cyane no kumva Tutu yatabarutse. Yongeyeho kuri Twitter ati twifatanyije n'Abanyafurika y'Epfo bari mu cyunamo kubera ko babuze umuntu w'ingirakamaro. Perezida wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed yatangaje kuri uyu wa mbere ko ahagaritse Minisitiri w'Intebe Mohamed Hussein Robo ukekwaho ruswa. Ambasade y'Amerika muri Somalia yahamagariye impande zose kugabanya umwuka mubi mu gihugu. Imirambo y'abimukira 28 yabonetse hafi y'inkombe z'uburasirazuba bwa Libya nyuma y'uko ubwato barimo burohamye. Iyo mpanuka ibaye hadashize icyumweru abimukira 160 bapfuye mu buryo nk'ubu. Naho muri Kongo biravugwa ko inkubiri ya kane ya virusi ya corona izashyira igitutu gikabije ku rwego rw'ubuvuzi mu gihugu kurusha ibindi bihe byose by'icyorezo. Kongo nicyo gihugu gifite abantu bake bakingiwe.